Ayo. Terima kasih, guys. Ayo, ya. Pak Ripin nyaman, anu, suami. Thank you. Ayo. Waalaikumsalam, Mbak.